Libo-libong pamilya at karatig bayan ang nawalan ng tirahan at hanapbuhay dahil sa sunod-sunod na hagupit ng mga bagyo nito lamang Oktubre. Nagdulot ng malawakang baha ang Bagyong Pepito sa iba't ibang parte ng Mindanao, partikular sa mga bayan na nasasakupan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hindi pa man tuluyang humupa ang baha na dulot ng bagyo, at karamihan ay di pa tuluyang nakabangon sa pagsubok na ito, nasundan pa ng Bagyong Quinta na mas matindi ang dalang hagupit. Maraming residente ang lumikas mula sa kani-kanilang tirahan upang maisalba ang kanilang mga sarili at ari-arian dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig baha. Madakel a kauyagan a da makua sabap sa nia ba kinauma na ig a nia. Ped na naled, da den magaga na da pan bagedan sabap sa ig ba nia. Na su ped na nakapaguy sa kinauma na ig, na namatay su manga manuk nin, manga kambing, da walay nin ka nasanggap a ig. Sia salkami dalpa, ya nami gatala sia kanu manga timpu nu manga naipus a manga kuana na sabap sa gera nia na tinima kami gaid sa mapasang. Nia ba menem a nia COVID-19 a nia tinima kami bun sa mapasang. Labi-labi den sa kinagadalem sa masla sampay den sa bagyo nia, ka tidtu na epektuan su manga inawidan nami, su manga kauyagan nami, labi-labi den su manga taw a nia na makaisa nin ipedsungit na bamantiali nin pan. Kawalan ng malinis na tubig, hindi sapat na supply ng kuryente at limitadong pagkain ng mga residente sa bawat lugar na nasalanta ng bagyo ang pangunahing binibigyan ng atensyon ng pamahalaang Bangsamoro. Ang pamumuhay namin dito ay hindi naman ganun kayaman. Nasa fourth class municipality po tayo sa Datu Paglas. Ang income namin ay hindi sapat para sa lahat. Bagkus nito, may mga natural calamity pa na dumarating na isa ring nagpapahirap sa amin, kagaya ng baha. Resulta nito ay yung flash flood na malakihan sa mga barangay namin. Ang mga constituents natin ay masyadong nahihirapan pagdating ho sa natural calamity. Wala po silang kapasidad para bigyan yung mga pangangailangan nila. Ang munisipyo po, ang intervention na ginawa po ng ating munisipyo, nagbigay po tayo ng paunang tulong. Yun nga ang sabi ko, isa po tayong fourth class municipality, hindi po sapat ang tulong na galing po sa munisipyo at mga barangay. Tumungo ang Project Tabang sa mga lugar na apektado ng baha upang makapaghatid ng tulong sa mga pamilyang nasalanta mula sa probinsya ng Maguindanao at Cotabato. Actually, na da nami ma-expected i aden pakauma sa saguna ba nia, ugaid na sabap sa kanu tabang u Allahu Ta'ala a pedsukur-sukuran nami sekanin. Sa kanu kinauma nu nia a tabang a nakaukit sia kanu Chief Minister tanu si Sir Honorable Ahod Balawag Ebrahim. Sa ating Chief Minister Ahod B. Ebrahim Al-Haj Murad, na alam naming malaki ang puso para sa Bangsamoro. Maraming salamat po, sir, sa inyong tulong, lalo na yung pinarating mo na tulong sa amin ngayon, nandito na para sa aming mga kababayan na nasalanta ng baha dito sa Datu Paglas. So with this, sir, alhamdulillah, shukran, shukran. Ngayong panahon ng tag-ulan, inaasahan pang magkakaroon ng tuloy-tuloy na pagtaas ng tubig baha. Gayunpaman, ang Project Tabang ay nakahandang tumulong sa mga nangangailangan.